Tata ntona kwana amang'ana amange, eh, ntona kwa nakoire amatuko arenga, eri ne rituko erimo, eria kabere, eria gatato. Onye tindi korora change, ngokora nomonto omochie oyo pi naende omonto ngotang'ana naye. Tindi go tintari ng'a gose kende tari ngosigete lakini onye tori korosia buya chiraini chiago chibuya chioboremo obo, ngokora nde egekone. Tiga ng'ende gochia. Wa! Ah! Ense eye bori, nabo ogokinia abana buya kwabuga gwakinire, kumbe gwakinirie ebi ebiba gose na ebibantare gose na ebisantare bia abana, konya nkobuga omoisia oyo nkomotore, ng'a naki yantebirie nkong'u oo, ng'a nkenywe. Ah! Yaya, omonto nakare bori, okamotebetie gose ng'a naki, omoisia oyo ndoche noo arenge aa, nere ore kobwata ebuti aria. Nkamoboria buya iga ng'a, ng'aki oroche amang'ana aya twakorire tari buya? Agateba ng'a aa tata aa inche nagokire bono natwarire kwane, lakini bono ochakire kong'a pressure, ame ataete nkuu, Nyasaye atarancha? Ah, mm ng'a neri tinkonyara, tingwancha. Action. Hiyo sauti yako uende uongee kwa ndugu. Mbuyande. Mbuyande. Ii gaki. Inki ekebe nakogoseire? Torankosera. Eh. Ii ng'aki gwatagete. Ng'aki ogechire iga? Okogechigwa ndugu yangu bono. Ndeire nkogokonya nki? Mbwate ebirengererio ebinge. Eh. Ntanyare gokoeresa ase chinsa echi. Oratiga mokaye oiranire? Mokaye tobwate esimi yaye. Inche bono nigo amang'ana a mokaye iga bono tinkonyara gokwansa kende gionsi. Nika mokore omonto nakogoseire. Eh, tindagoserwa mono. Obosibeka bore. Eh, eh, kora iga. Aye bono karantigana. Aye mosubati, chibesa. Osabe chibesa chiake. Chibesa nakoreteire ng'a chinakoreire egasi. Ng'a ebesa. Kwa ebesa. Ng'a ebesa omosubati nakoreire egasi. Bono otete kong'aka. Ah, tinde togoaka ng'a ebesa nakoreire egasi. Ng'a ebesa. Gwatoka aye. Gokwa gose tiga ne bag ya tindi gokwa ebesa. Aye. Ruchi bag ng'a ebesa. Tigana na inche. Ng'a ebesa aye ng'a ebesa. Ng'a ebesa nakoreire egasi. Gwachanda yore ebag. Tindi gokwa ebesa. Tindi gokwa ebesa tinkaneti. Genda ogore oborimo nagochitige. Onye kingoria chiendeke ne chiago nagotete magonkuna. Ote gose katiba ya Kenya ngorusuere omokungu oku. Gwatoka ebag yane tindi gokoa. Genda ogore nonya chimbori orisie egombe. Nachie. Ochiei. Genda gose inchi gokonye. Togosoka nosoka onteete nena nkwaire ong'ire ochake Nyore gosaba iga tobwate chibesa. na ebesa orakane pikipiki Nkai. ekonye. Aye tokoria ni monto nonya chiribu chiribu chiribu. Onye kingoria efare yende aye ning'o? Tati nachi okoriana ni omonto. Bono tati ninki rende ogonsabera? Nki ogonsabera? Bono gwateba nkoe lift. Elift tari agwantebia inche nsuka gontwara inche nkoboka mpaka ngosatama omwaka iga mporie. Genda. Bono moiseke oyo lakini akondiana ni esarasa yani. Sinamorusirie bogima ki obo lakini gaki. Lakini gaki moiseke oria aye, kaa ninkwomera aye tiga ng'ende aye. Kaa ninkonyora. Omwana oyo namwancheire, osokire, lakini iga arache koreta ebitina omochie obande. Ndoche ng'a ochakire gochenji. Anyway, gaki Nyasaye, nkogosaba onkonyere omwana oyo tandetera obosoku. Nyambeki. Mama. Kayuko. Ntaoni nkoro. Nki gwachi gokora taoni bono mambia? Ebinto mbire ng'achi gokora taoni. Nki lakini gwachi gokora etaoni? Ee nachi komina. Onye na Saro nachi korora rinde omoisiko twasomete nere orwete Nairobi. Omanyete enyancha mosokire. Ayio bono. Namotebia agende, naende omong'ina oria nang'akerete esimi agantebia, natagete agende. Momeke. Omong'ina oria aria, aria ase are kogenda. Aria ase kware gochi komosikana? Ee, karate gakona goteba okute gosikana, omwana onde oche onyorire omogaka, ee. Anyorete, oyio twaumerete gose orori? Ee, karate gaye ayio, ee nagenda ororo, bono timanyeti ng'a nki gekogera omong'ina oria ayerereti iga, lakini rende naende ase ende inche mbuya, mbuya ase eng'encho nintagete nyancha moberire iga iga bakanyarorire ng'a nkoba are enuisance bosa. Yaani embori eche gonsaba 30 bob, otari gwesibia, inche nkodirinde na ebise bia epigipigi, nakomoa pi, ase timbwati besa. Omonto anya kong'ira anya kong'ira, naba ngai nabarabwo bagenda. Ngai nabo bagenda. Aki narosire mama. Pole, pole ase esabari. Asante. Eh, naki ka? Mbuya bare omonto nere ongoseire bwa epigipigi para. Oyo. Inche timomanyeti. Oyo okoboria. Eh, manya agotioka lakini ne chibesa agonsaba. Igo tomaeti ng'a abanto be chipigipigi nomo oranyore ogwesibia abanto baria bare abachafu, babwate chinsa. Agonsaba sarasini mama sarasini. Naende kwamoa? Moyo mogokie. Mbuya gwakora baba. Eyio nabo okobeka nonya ecredit. Kabisa. Gose naende nabwate ekerengererio kia ogoakera omong'ina, omong'ina omino, ong'ina oria ntatigwe atebe amoakere, egere omotebi igo okonya kwamotebirie ng'a gwaikire iga iga. Tindamotebi, mbomotebi ore. Bono rinde gote gwaikire, karibu. Karibu. Nigo okombekera chibagi echi nyomba bono mama narosire maene. Kwarosire. Maene iga narosire. Omanyete baba nabo kweruma mbi nkona kweboria naki gwatebete ndero ogocha, neboriri naki naki otaracha nyanchama naki bono nyanchama ataracha. Mama, Rende enchera kwarenge. Nachete kare, gose ne aka gose na akamoisi ndakorokia iga. Kare konya kong'uma ko- konya konyomani para iga abwo. Nare gocha komoaka mama. Yaya toaka monto. Moka chitaekwondo gete chichiete esukuru. Abamura baria be chipigipigi nababe. Omong'ina bono mbuya gwatigare. Ee, mbuya tibwati ekebe egebesa nabo okomoakera. Bono nkomoakera ande, karibu, ribu ng'a bono gwaikire, omanyete nagokire ase eng'encho nabuga ng'a igo bono orache ong'aini. Igo okonyora nasukire gochia rogoro iga iga ase aiga rogoro, kona koeregana ase omochie kona korora ng'a ninki mbwenerete nki kebwenerete gokorwa. Alafu mama ngokoboria inde iga, Eh. ngosibwe. Naki bono mama gwateba, eti nyancha amosoka. Ee, nyancha amosokire. Ee. Kwamotiga igo ogenda? Ee, omong'ina oria orequestete, buna nagotebia, naki naye narora ng'aki abo nachete igo, namote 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 tiga agende. Lakini inche aba mapema mono mama, noroche nyancha amo ominto buna are, noroche ebinto atokoreire. Inche narengereiri sana buna kwanyora gaiga lakini bono rende kende nkio nare gokora. Bono okorengereria naende kwamoire ribaga ochire. Tiga Nyasae amorende iga gose agende, naende tiga Nyasae amobwatisi. Wah! Ase nare tware koenda nere, mkware komotiga rende anganye amanye koenda. Eh, nabo akorwa oye iga abwo mono gocha kogenda iga gose nkogenda lakini for now orachire bwoye. Bono kama nyomba ake atari gotoka bwoye iga buna orache atoke? Nore nobwene aratenene ase omosacha oyio oye? Tiga kona gosabera oyomino amabe, tiga kona gosabera omwana omino bobe, mosabere ng'aki agende egari ateng'e ki, naende asome omogaka oria oye naende amenye buya, ekioka. Amang'ana ande tiga. Tari korateng'e ki korwa nka iga iga? Tiga aye kona kong'inyoria, tiga agende buna agende naende narora ng'a agogete. Igo nabo gwatagete igo. Ee, inche nabo natagete iga anyore omogaka agende gose nachenchi gose gose nagende atige amarwa. Gochenchi nkoyo arachenchi kama nkwamochenchetie nyomba. Amang'ana amange tekona gontigia amang'ana Manya oyo nomwana oo. Bono iga egento kere ore ekenene bono iga ntete kobeka riru nse mosabirani achenchi atige amaru amenye buya bwoye. Bono kama ogenda gakonywa igo mbache koigwana na omong'ina oyo. Ee, egento Naende ekenene bwate. egento ekenene mong'ina oria tamanyeti ng'a nkonywa are. Oria abete ateba, Eka tagatebeti ngosiba are bikego. Bono gotakutana na pombe mbere, egento ekenene orachire. Naende oroche nekanisa asoete abanto b'ekanisa. Eh-eh, nonya intwe nabanto b'ekanisa tore ime.